Un cymal byr, un diwrnod mawr i'r Cymro Elfyn Evans, ac fe fydd e yn gwireddu I freuddwyd. Dan Barrett yn ei ymyl, nath o ddim o'r rali yma llynedd, dim ond paratoi nodiadau. Yn ail yn ariannu nid tua'r 1,000 o bwynt 7 o eiliad yn unig. Oedd na dorcalon pan nath e daro'r bont yna. A wy'n siŵr bob tro mae wedi dod trwy pont Dolgadfan yn nid nepell o'i gartre yn Nolgellau. Oedd e'n meddwl nôl i'r rali'r ariannu. Yn ail eto yn y Ffindir. Elfyn wedi cymryd gafel o'r rali yma o gymal cynta fore dydd Gwener. Wedi ymestyn I fantes ar deirs D-Mac, teir newydd D-Mac, ac o ennill fan hyn, wel, mi fydd I dad Gwyndaf wrth I fodd wrth gwrs. 7 oed oedd Elfyn pan enillodd Gwyndaf bencampwriaeth Pryden nôl y 1996. Sionet, dyn ni yma, diwedd y cymal ola rali. Sut yw ti'n teimlo? Wel, dwi'n falch iawn dros fo, achos dwi'n gwybod na dyna be di freuddwyd o, ydi cael bod yma. Fydd na ryw dagre falle? O, trio peidio. Gwybod ni wedi cael yn y tŷ, wel, trwy mywyd I rili, di ralio. Mae wedi pasio dad wan I Elfyn. A na ni o'r diwedd mae o finally doing it. Sut yw ti'n teimlo? Donna? Nervous. Allai'm siarad. Mae'n meddwl gymaint iddo fo, mae'n meddwl gymaint I ni. Diolch yn un am ddangos lot o emotion, ond na, fydd o'n hapus. Dyma be mae'n gweithio at, so. Gewch chi gwyliau bach wan falle I dathlu? Wel, dyn ni'n mynd I Australia wythnos I Gwener, so, yeah. So, falle fydd hi'n first class I fynd, ie? Ie, falle, yn lle busnes, awn ni first tro ma. Swn i'n gofyn heno os o'n I chi, ynddo? 2 flynedd yn ôl pan ddywedodd Malcolm Wilson wrtho fe na bydde gydag e sedd yn y car y rali byd. Roedd e'n meddwl bryd hynny mae'n mynd nôl I garej I dad yn Nolgellau. Bydde I ddyfodol e. Ond yna, fe lynodd e at I dasg a nawr dyma fe yn dod at I ogoniant a gwyliwch. Mae yna dan gwyllt, mae yna gyrn yn canu, mae yna filodd ar filodd o gefnogwyr yn barod I gyfarch enillydd y Rali GB Cymru yn 2017. Ac mae'n dda cael dweud, taw Cymro yw hwnnw, 8 ar 20 oed o Ddolgellau, Elfyn Evans. Mae'n enillydd ar un o'r raliau mwyaf eiconic ym mhencampwriaeth y byd ac wedi sicrhau y goron trifflig I Malcolm Wilson a thîm M-Sport. 10 mlynedd ar ôl I ymddangosiad cynta y Rali GB Cymru, mae'r cog o Ddolgellau am ddringo I rys ucha'r podiwm ac yn heiddi cael ei gynnwys bellach, ochr yn ochr a'r cewri sydd wedi ennill y rali unigryw hon. Golygfeydd rhyfeddol ar lan Llynbrennig I gydnabod gorchest gŵr ifanc sydd ar ben y byd heno, Elfyn Evans, a'i gydyrwr Dan Barrett. I ni ddim wedi gweld yr olygfa yma o'r blaen, ond credwch I fi, fe welwn ni hi sawl gwaith eto yn y dyfodol.